Moi souhaite bienvenue dans 4e jour activation richesse soa. Jodia, nous allons retourner dans source toute abondance là, qui c'est parole bon Dieu. Il y a peu monde qui grandit avec l'idée que richesse c'est un péché, ou soit que bon Dieu pas vle petit li yo vivre dans abondance. Mais les non les paroles là toutes que nous découvrons l'autre vérité. Bon Dieu pas condamné bénédiction. Il condamne l'amour pour l'argent et tout ça qui fait que mon vire do bali. La Bible fait nous songer, c'est bon Dieu même qui donne nos capacités pour nous créer richesse, pour nous prospérer et puis pour nous servir et ça nous recevoir avec sagesse et générosité. Je dis, pendant méditation ça, moi invité à laguer toute croyance qui te fait peur recevoir ça bon Dieu voulait faire dans la vie. Prends une position qui est confortable. Prends un gros souffle avec. Et puis l'ouvre cœur qui te chaque parole pour attendre remplacer doute avec la foi. Moi toujours songer hier, bon Dieu moyen, parce que c'est le même qui va me force et capacité pour me faire richesse. Si hier c'est gardant moi pas jamais manquer rien dans la vie. Bon Dieu conduit mon côté sous l'autre côté m'ka jeune repos. Ensuite la plainte contre la banque moi ak kay moi ak bénédiction. Moi lagé toute inquiétude moi dans bon Dieu parce que il gen plan pour le faire prospérer, il pas gen plan pour me rester malheureux. Moi marcher avec la foi et puis porte faveur bon Dieu a l'ouvrir pour moi aujourd'hui. Bon Dieu moyen a bon subvention pour tout ça besoin d'après richesse li à gloire li. Bénédiction c'est ça qui rend un monde riche. Ensuite, il pas ajouter aucun chagrin avec elle. Moi recevoir richesse aujourd'hui sans stress, sans la pérèse, avec la paix totale. Même Jean oiseau dans le ciel là pas jamais manqué rien, c'est comme ça tout m'a toujours joué un pile l'argent pour me faire ça qui bien. Go fortune ak honneur ap marché derrière parce que moi mettez confiance moi dans créateur. Richesse ak abondance ap toujours dans kay moi, petit moi yo a bénéficier de bénédictions sa yo to. Abondance ap circuler dans la vie, moi bay ak générosité et puis moi recevoir en quantité. Plus moi prospérer, c'est plus moi gain moyen pour aider monde qui dans nécessité et puis bâtir communauté. Moi c'est un canal bénédiction, l'argent entraîne même pour le faire bien sous terre. Tab moi toujours bien rempli et puis la vie m'a débordé avec bénédiction financière. Avant de finir, songez vérité ça. Abondance pas opposée avec la foi. Les richesses marchent ensemble avec l'amour, sagesse, avec générosité. Les vignes tournent en bénédiction qui a changé la vie par avec la vie par l'autre monde. Ou pas fait pour vivre avec la pérèse, ni pourquoi manque ce destin. Bon Dieu créé la capacité pour grandir, pour prospérer, et puis pour servir avec ça qui se voit pour faire bien. Kembe vérité ça en a cœur. Qui te grandi dans l'esprit. Je qui tourne façon ou penser, façon ou parler, et façon ou vivre. C'est pour la paix, faveur, et abondance bon Dieu continue à accompagner chaque jour.